Ũtena lesson. Ĩĩ. Ũkĩsa kwĩthĩa alimũ aingĩ nĩmeũthũkũma wĩa wa boda boda. Ĩĩ. Ai, mwalimũ nĩwakwata customer. Ĩĩ. Na atonya ũkwata customer ona e kĩlasinĩ aisomethya Kĩsũngũ. Ĩĩ. Aitie anenga syana assignment. Yes. Na ayomba ũsemba ambe kwosa customer atwae va. Na nũndũ vena maana elĩ kana atatũ. Na ayamba ũneena na mwalimũ ũngĩ. Yeah. Ambe kũmũkwatĩĩa kĩlasi yake. Amũkwatĩĩe lesson ĩla next. Na kĩla ambe ũthũkũma biashara. Na kĩngĩ, mwalimũ ena kakalĩ sukulu. Yeah. Lakini saa ila ũkwĩtha, saa syake sya ũsomethya, yeah, ndwĩmwona nĩ kwĩthĩwa we nĩwendie ũmantha wĩa akakuane. Akakuane kũndũ, yes, kana ka Probox kake, yeah, akakomboethye kakue syĩndũ kũndũ. Katwaĩte sokonĩ nũndũ mũthenya wa soko. Right. Eka ngũtavye ũndũ, Justus. Na performance sukulu yanangĩka. Yeah. Ndavye, ndavye. Etha ve mũthũkũmi waĩlĩte kwĩthĩa e mũĩve nesa nĩ silikalĩ. Right. Yes. Nĩ mwalimũ. Nĩ mwalimũ. Tũineena ũkweli, ĩĩ, tũteũkĩa Ngai. Ĩĩ. Na nĩneena ũu na kĩtumi kĩmwe. Ehe. Nye ndyaĩ, nĩnaleile nditw'ĩka mwalimũ. Ehe. Nye ta mũndũ. Ĩĩ. Nye ũsu nĩw'o wĩa ũla mwanake Maile wendaa ngatw'ĩka. Ehe. Endaa ngatw'ĩka mwalimũ ta akethe yakwa. Alimũ ti aingĩ. Lakini nalea. Yeah, right. Nalea nĩkĩ? Nũndũ nasyaisye maisha ala ũkwĩkala. Wethĩa nye ta mũndũ ndikwenda ĩsomekala. Etha kuma nasyawa namwĩthĩie atwaa kĩsululu ĩ. Na yu nĩngĩ neethĩie ĩthe akwa atwaa kĩsululu ĩ. Nasisya ta mũndũ neekũlya nye mwa, nye kũsema ũkweli. Ngatwaa kĩsululu. Nye nĩtw'ĩka mwalimũ ngatwaa kĩsululu. Never. Vau twataanĩsya. Okay. Na atwaĩte kĩsululu ĩthe akwa kwĩsa kwĩthĩa. Nĩwĩsĩ nũtwaa kĩsululu mũvuto ũkathela vaa ĩtina. Ĩĩ. Ũkwĩthĩa ona mũvuto nũkwĩkĩwa kĩlaka. Na nasisya nethĩa nye atimo maisha ala ngwenda. Na ĩkĩũmaa mũvuto. Ĩĩ, mani. Ĩĩ. Ĩĩ. Oyĩthĩa ve na aibu mũno. Nasyoka ĩngĩ neeke hesabu ya atĩ, ĩthe akwa saa isu yu, ve ĩvinda wasomethasya, ve ĩvinda wasomethasya Katangi. Ĩĩ. Na nĩwaĩlĩte kwĩnũka mũsyĩ. Ehe. Ũĩthĩa kuma mũsyĩ kwitũ mpaka ese kũka vaa Katangi Township wasomethasya, na sukulu ũngĩ wĩ Katangi wĩtawa Yĩianĩ wasomethasya. Ehe. Ũĩthĩa yaani namba kwĩka hesabu ya, hey, we nĩwĩsĩ isu kilomita syana ata kĩsululunĩ? Aha. Nyie ngaamũkaa kwakya, Jesus. Nĩendete kilomita ta 20. Kana 18. Sukulu, kũsomethya. Ũkasomethye. Natĩa. We. Nĩkĩ? Nũndũ mwalimũ, nyie nasisye nona mwalimũ ate mũsũvĩe. Now, kũsema ũkweli na namwĩa nyie ndiĩsa ũtw'ĩka mwalimũ. Kwoou, nĩ kĩndũ kĩna, by the way, ngũtavye kĩndũ. Alimũ masũvĩwe mani. Slim, katika visa ũyũ wa mwalimũ ũyũ wa Masii, ũkwĩtwa Mutinda Kĩvindi, ũkwetye ũvĩvya mbemba, side hustle yake. Nenda kwasya kana nĩ ũvalũku mũnene mũno kwa silikalĩ. Kabisa, na kwa Ministry of Education. Yes, nĩ visa mũthũku sana. Mũthũku mũno. Kwa silikalĩ. Of which, biashara, side hustle ti nthũku. Ti nthũku. But expect mwalimũ ethe na kakambuni kake. Yeah. Ethe ai supply mavuku. Kana nduka yake vandũ. Nduka yake vandũ. Wĩthĩa auma wĩanĩ, aenda ũlika ndukanĩ kwake, yes, kana hotelinĩ kwake, yeah, kana bucharinĩ kwake, yes, ũvingũĩte vandũ. Yeah. Lakini tũyamba kwona. Kana ndĩthya yake ũkwĩthĩa indo mbũi, ĩĩ, ũkĩsa kwĩthĩa na kyũũ kyake. Tiyamba kwĩtĩkĩla. Yu, kana wauma kĩlasinĩ wakasomethya hesabu, wakasomethya Kĩsũngũ. Ĩĩ. Wakoni ũndũ kĩsomo kya vata. Somai mwĩkale ta. Yu nĩwe role model ĩla wĩ kĩlasinĩ. Lakini kana ku wauma kĩlasinĩ tene saa 8, ĩĩ, saa 9 wambĩĩa ũvĩvya mbemba. Syana syĩnũkĩte saa 10, ĩĩ, sya kwĩthĩa sokonĩ wĩvĩvya mbemba. Imagine. Honestly, nĩ visa mũthũku mũno. Nĩ visa mũthũku. Na nĩ kũmaanisha ũndũ alimũ maitũ, nĩ wonany'o wa ũndũ alimũ maitũ mekũthĩna na mate masũvĩe. Right. Nakwĩa just as alimũ aingĩ, mwalimũ akakwony'a payslip yake wĩka ĩw'a tei. Nĩw'o. Mosaa vathei. Nĩmoosie loni kũya mĩsyĩnĩ. Ĩĩ. Andũ asu mena syana, andũ asu mena iveti meũsũvĩa. Mena maũndũ angĩ maĩlĩ, no ũkwĩka sake o kasũmba wĩthĩe at least kwake. Andũ mavĩtĩte measya vaĩ kwa mwalimũ. Yes. Lakini vaĩ kĩndũ, makomitĩe tũ payslip twathela twatw'ĩka vathei. So, nĩ kwasya kana maĩle ĩvo mũsala mũseo. Vai mũndũ waĩlĩte kwĩtha vaa ĩũlũ wa nthĩ, vaa Kenya, akĩĩvwa nesa mbee wa mwalimũ. Vai mũndũ waĩlĩte ĩtha ibank mũsala mũseo mbee wa mwalimũ. Kũsema ũla ũkweli twĩkĩa Ngai. Right. Mbee wa Ngai na mbee wa andũ, mwalimũ asũvĩwe. Mwalimũ ĩwe kĩoo kya society. Nĩsĩ. Mwalimũ ĩwe ũsyaĩwe syana. Thĩna ũla wĩvo, thĩna ũla wĩvo nĩ kana we nĩ ũkũlya ĩ, we wĩsoma yu, we ve mũndũ ũngĩ weesĩ eka mwalimũ. Nyie ndyaĩsĩ mũndũ ka mwalimũ. Matakĩtalĩ maĩ meana kũ tũinĩ kwenu. Ona mayaĩ ko. Ona syĩndũ ila syĩtawa mainjinia nĩndĩ tũsyĩw'a. Yes. Nĩndĩ tũkwĩw'a ĩ anga professor anga ndĩsĩ. Right. Syĩndũ isu nĩndĩ tũsyĩw'a. Ithyĩ tene anie tĩsĩ alimũ asikalĩ. By the way, na tianĩte tĩsĩ alimũ mekalaa maisha ala maseo, exactly, ala mũseo, but for now, kuna lakini shida. Nye namasyaisye vu kwitũ wethĩa maisha ala ethĩa kwa kwĩka. Nĩ wa mwalimũ na no ngũkũwa yelo ya maana elĩ. Ĩĩ. Na wĩmbĩa ngatw'ĩka o mwalimũ. Singeweza. Singeweza. Anyway, ti kwa thũku. Ti kwa thũku na tũikwasya walimũ ti career. Nĩ mũseo. By the way, walimu nĩ mũseo, nĩ ũsu. Na nĩ wĩto. Ũsu nĩw'o wĩ ũla mũseo. Lakini no mpaka tũneene mwalimũ aĩvwe nesa. It is true. No mpaka twĩtĩsye mwalimũ haki yake. Nĩ kĩndũ kĩthũku. Yu ona alimũ ama ECD, wĩw'aa maĩvawa. Ũkethĩa mwalimũ aĩwa silingi 12,000.